Khulumkha khabangni takhuk tei bukhuk song joto chini Kok Khorangni salsani analysis panda nai tongnai. Ang norok baksa haino hai salsani analysis panda o ang sak baithang Bipul Debbarma. Khabangni takhuk tei bukhuk song norok saimano chini salsani analysis panda o hwnkhlai hasteni nangkukmani saikukjak koktwma, saikukjak patimungno tubui chwng norokni bwskango srai srai khlaiwi share toroi saimanlaio. Tini bo obo haino tinini topic hai khe ba tinini je nangkukmani je kokrok wngkha chini hasteni thwngrwng hapar. Thwngrwng haparni phan phunuk lainani chengkha hasteo. Khabangni takhuk tei bukhuk song, chwng salbrum brumno obo hai kokrokno twi salaio je chini yago Bidhan Sabha chongmari tei bisisa kaliya. Phiya a bisisa kaliyani jarwino hasteni juda juda thwngrwng politics bodol hai khe ba thwngrwng bodol rok jotono sakni bodolni phan phunuk lainani chenglaikha khabangni takhuk tei bukhuk song. Satai kwlai lai thangnai salnwi saltham salbrwi swkangno hasteni CPIM hai khe ba yaksi bodol hasteo kaisa lukuthum panda khlaimani Astobol thwng nokhlao norok saiman khna. Aboni yagulo tabuk haino hai Tipra Motha nini 5th March salmario khlainani tongmani. Phiyaba kaisa kainwi kese kerengni jarwi borok a salo program hai khe bongni luku kuthum panda khlailiya. Phiya oboni yagulo haino hai tabuk norokno puila bo sajak BJP bodolni wngwi hai khe ba haktorni Home Minister, Swarashtra Montri Amit Shah phaiwi tongo hasteo 8 March o. Khabangni takhuk tei bukhuk song oboni yagulo Tipra Mothani tabuk twlangjakha 12 March o, hai khe bo 12 tarikni, March ni 12 tariko khlaijak sinai Tipra Mothani luku kuthum panda. Khabangni takhuk tei bukhuk song norok joto saimano hasteni Bidhan Sabha chongmari hai khe bo General Assembly election tei bisik liya, tei bisik sampaliya, tei bisik chini yago kwrwi kha. Oboni jarwino tabuk hasteni juda juda politics hapar hai khe bo politics juda juda politics thwngrwng hapar jotono jan jan sak sakni bodolni phan phunuk lainani, bodolni bukur swlai lainani chengkha, bodolni phan phunuk lainani chenglaikha khabangni takhuk tei bukhuk song. Norokno chwng tini obo haino mangpili phunuknai lai thangnai salo swkang chwng koktwma manmani 5th, hai khe ba 5 March salmario hasteo Tipra Mothani bwkhaktwi Rajakhor Ragulini nini Astobol thwng nokhlao kaisa luku kuthum panda kotor panda songchaknani himani. Phiyaba boni ganagiri kese kerengni jarwi a panda khlaijakliya ba permission maliya haste naimwthangni, kuchuk naimwthang dagi phangrokni bwkhaktwi. Oboni yagulo tak borokni je rally hai khe bo himbotok phainai 12 March ni salo khlaijak sinai hasteni Astobol thwng nokhlao. Khabangni takhuk tei bukhuk song, norok obo haino tini saka Tipra Mothani tangphang eba chairman Maharaj Pradyut. Bo tini kokthum bedekni bisingtwi obo hai saklaio phainai March ni 12 o Tripura hasteo kaisa belai message kotor sogwinai haste hayung gwnangwi. Bo saka phainai 12 March salmario hasteo Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa luku kuthum panda kotor mass gathering rally khlainani thangwi tongo. A rally o hai khe ba himbotogo hasteni borokni je mothani borok, hai khe bodolni borok rokno kobokjak. Tinini salo bo abo haino saka kokthum bedekni bisingtwi khlai. Tabuk chwng bini bike hai khe bini mangpili, bini o kok samani nono khwnarwani tinini salo kokthum bedego bo samani khwnai naijadi khabangni takhuk tei bukhuk song. 12 tarik, 12th of March, Agartala में अस्तबल ग्राउंड में हम जनसभा करने जा रहे हैं। हमारा उद्देश्य है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड का, उसको हम सामने रखना चाहते हैं। सेकंड पॉइंट है कि ये जो रैली होगा, ये शांति का रैली है। हम त्रिपुरा में सब बंगालीज हो, त्रिपुरीज हो, मणिपुरीज हो, हिंदूज हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, सबके बीच में हम शांति चाहते हैं। तो इसमें एक मैसेज शांति का भी रहेगा, पीस का भी रहेगा। और हम चाहते हैं कि अगरतला में सब लोग देखें कि हमारा जो डिमांड है, वो किसी के खिलाफ नहीं है। Norok saimano rangchakni takhuk tei bukhuk song chini yago Bidhan Sabha chongmari tei bisisa kaliya. Aboni jarwi hasteni juda juda politics thwngrwng hapar. je bodolrok sakni phan hai khe ba bodolni phan phunuk lainani chenglaijak chango rikhaui. Borok imang nuk laijak hasteni phainai 2023 bisio Bidhan Sabha chongmario kwplai wngwi hasteo phan khanani. Obo hai khaino sak sakni phanno hai khe ba sak sakni je bukur abono phunuknani bagwi chenglaijak khamnai takhuk tei bukhuk. Haino srai srai sai rwnai lai thangnai salono haste yaksi bodol hai khe ba CPIM bodolrok hasteo kaisa luku kuthum panda khlaimani. Oboni yagulo tabuk haino hai Tipra hasteo BJP ni wngwi haktorni montri, nini Home Minister Amit Shah phai tongo Tripura hasteo. Oboni yagulo tak haino hai Tipra Mothani bwkhak tei 12 March salmario khlaijaknani thangwi tongo Rajakhor agulio kaisa luku kuthum panda kotorma khlai gathering. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno bo kobokjak. Phiya tabuk o kok khe abo se lukurok bebakno obo hai tongmungno obo hai salbrumno abo hai wngwi tongwi bo mungsa kebengmung, mungsa walaimung, kebono kebo kok sichalai phano walaimung kwrwi, toklaimung kwrwi, abo hai mungsa mungsa patimung patiya khlaino wngwi thangkha hwnkha khe belai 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 kaham. Phiya chwng nugwi mano hasteo juda juda abo hai patimung ba juda juda abo hai political ni himbotok ba rally wngphuru wngkha hwnkhe kaisa kainwi thaio ereng ereng obo hai patimung rok patimani. Phiya lukurokni sinai nuknairokni obono uansukmung, lukurokni obono kok kwcharmung, tongmung omo hai rally himbotok juda juda thaio khalaibo mungsa wngya twi derya twi. Satai kwlai teibo khursatai kwlai khamani takhuk tei bukhuk song, puila lai thangnai sal, nini bisik ba bisik bwrwi nini swkang bisi dok swkang patiwi thangmani IPFT rokni misil hai khe borokni kaisa luku kuthum panda, 23rd August salmari o patimung patimani yagulo Tripura hasteni kuno ba mungsa political ni agenda eba mungsa political ni je ancholik party tongnai rokno Rajakhor agulio kaisa luku kuthum panda khlainani permission rijakliya hasteni naimwthang kuchuk daki phangrokni bwkhaktwi. Phiya tabuk haino hai puila amono kwtal wngnani thangwi tongo Rajakhor agulio kaisa ancholik party Rajakhor agulio haino hai kotor rally khlainani. Phiya mungsa patimung patiya twi mungsa deramung deraya twi obono lukurokni surimung khamnai takhuk tei bukhuk. Norok joto saimano, flashback hai khe bo nini lai thangnai bisi, nini bisi bwrwi ba bisi dok, bisi dok, bisi sini, bisi sini ba bisi dok sini swkang nini 23rd August salmario Rajakhor agulini Astobol thwng nokhlao IPFT ni luku kuthum panda, a pandao kok banglaiwi ba kese kereng wnglaiwi, nini abo hai kese kereng wnglaiwi patimung patimani sitra patimung patimani aboni yagulo mungsa political hai khe bo mungsa ancholik party no Rajakhor agulio rally khlainani eba himbotok khlainani rijakliya khamnai takhuk tei bukhuk song. Oboni yagulo tabuk omo puila 2023 bisini election no nasingwi ba naharwi joto phan phunuk lainani chengkha. Tabuk omono puila haino hai khlaijaknani thangwi tongo Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa luku kuthum panda khamnai takhuk tei bukhuk song. Chwng tabuk haino hai tinini salo kokthum bedekni bisingtwi bo tamo sakha khwnai nailai taisa. 12 तारीख, 12th of March, Agartala में अस्तबल ग्राउंड में हम जनसभा करने जा रहे हैं। हमारा उद्देश्य है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड का, उसको हम सामने रखना चाहते हैं। सेकंड पॉइंट है कि ये जो रैली होगा, ये शांति का रैली है। हम त्रिपुरा में सब बंगालीज हो, त्रिपुरीज हो, मणिपुरीज हो, हिंदूज हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, सबके बीच में हम शांति चाहते हैं। तो इसमें एक मैसेज शांति का भी रहेगा, पीस का भी रहेगा। और हम चाहते हैं कि अगरतला में सब लोग देखें कि हमारा जो डिमांड है, वो किसी के खिलाफ नहीं है। Au khwnai mangna khamani takhuk tei bukhuk song norok joto saimano chini salsa ni analysis panda wngkhlai chwng nangkukmani saikukjak saywi je chwng cherwi tongmani a kokno tubui nokni bwskango phunuk phaio. Chini salsa o tamo patimung patiwi thangkha, phainai salo tamo hai bomo hai kok kwcharmung tong ba bomo hai patimung kotor tong, abono twiwi chwng nokni bwskango kaisa abono twiwi nokni bwskango phunugo. Abo hai khlai tinini salo bo belai nangkukmani, norok saimano phainai, puilano sajak phainai 8 March salmari o haktoro phaiwi tongo, haktorni montri phaiwi tongo Tripura hasteo. Tripura hasteo phai tongo haktorni montri, haikhe Swarashtra montri, Home Minister Amit Shah. Tripura hasteo rangchakni takhuk tei bukhuk chong, jotono sakni bodolni phan, bodolni phan, bodolni nokbarno phunuknani bagwi changori khalaijak. Obo hai khlaino, BJP ni wngwi bo phai tongo haktorni montri Home Minister Amit Shah 8 March salmario khapnai takhuk tei bukhuk chong. Omono wngkha Tripura hasteni 2023 bisini, election hai khe ba nini assembly election chongmarino twiwi juda juda bodol jotono bodolni phan phunuk lainani chenglaijak khapnai takhuk tei bukhuk chong. Norokno sai rinai lai thangnai salono hasteni yaksi hapang, yaksi bodol nini, Rajakhor Aguli o Astobolo kaisa luku kuthum panda khlaimani nukjagwi thangkha bongni o luku kuthum panda o. Oboni yagulo tabuk haino hai bwskangni 8 March salmari o BJP ni wngwi wngnani thangwi tongo haktorni Home Minister Amit Shah phaimani twi dulmung bai khlaijaknai a panda luku kuthum panda. Oboni yagulo haino hai Tipra Mothani bwkhaktwi phainai 12 March salmari o khlaijaknani thangwi tongo kaisa luku kuthum panda kotor khlaiwi. Abo hai khlaino tabuk Tripura hasteni juda juda je politics thwngrwng hapar joto bodolno kwrak khlaiwi phan khlainani imang nugwi jotono bodolno kwrak khlaiwi sak sakni phan phunuk lainani chenglaijak rangchakni takhuk tei bukhuk chong. Norok sai mano 8 March salmari o hwnkhe haktorni montri Home Minister Amit Shah phainani nai tongo Tripura hasteo. Obono twiwi tini salo obo hai bo kwbangma juda juda, bodolni naimwthang ba bodolni naikani khlainai rok tini Astobol thumnoklo thangwi bo borni o luku thum pandano chair kwrwi nainani bo naimani nukjak kha takhuk tei bukhuk chong. Obo hai khlaino phainai 8 March salmari o phai tongo haktorni montri Home Minister Amit Shah. Khwna nailainai tabuk hasteni montri okra Biplab Kumar Deb bo phainaini hinwi samani no tamo saka khwna nailainai. তো নিশ্চিত নেবেন 4 বছর পূর্তি উপলক্ষে। যতটা এখন পর্যন্ত, গৃহমন্ত্রী জি আসবেন ত্রিপুরাতে, তো আমরা কার্যক্রম নেব। ফরেন্সিক ইউনিভার্সিটির যেটা ভূমি পূজন করার জন্য ওনার আসার কথা ছিল আগে, ডিজি কনফারেন্সের কারণে উনি কনফার্ম প্রোগ্রাম হওয়ার পরও আসতে পারেননি। এই পর্যন্ত 8 তারিখ উনি আসার আশ্বাসন দিয়েছেন। সবকিছু ঠিকঠাক থাকলে 8 তারিখ মাননীয় গৃহমন্ত্রীজি ত্রিপুরা আসবেন। Norok joto saimano rangchakni takhuk tei bukhuk song phainai 2023 BC election ni chongmarino twi hasteni juda juda thwngrwng politics bodolrok sak sakno kwrak khwlaiwi sakni phanno sakni bukurno, phuarnani bagwi hai khe ba phunuknani bagwi changori khalaijak kha takhuk tei bukhuk song. Juda juda politics haparokno juda juda politics bodolrokno sakni bodolno kwrak khlainani bagwi chenglaijak rangchakni takhuk tei bukhuk song. Abo hai khlaino tinini salobo obo hai luku kuthum pandani, nini kokthum pandani bisingtwi khlai Tipra Mothani chairman tei bini, DYCM tei party ni president no khobwi juda juda adongrok tini lukuthum kokthum pandani bisingtwi saklai rijak. Phainai 12 March salmari o khlaijaknai, Rajakhor Agulini Astobol thwngnokhlo. Obo hai khlaino, 8 March salmari bo khlaijaknani thangwi tongo, BJP bodolni wngwi haktorni montri Home Minister Amit Shah phaiwi tongo Tripura hasteo. Obono twiwi juda juda mondol, juda juda ponchayat, juda juda zonal, obo hai juda juda thairogo, borokni BJP ni bodolni wngwi luaijiwi tongo ba borokni songothono teibo kwrak khlaiwi a salo bahai khe lukuthum panda khlaiwi abono twi share torai nai tonglaio. Hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tamoni saka hainai khwnani elai phinai rangchakni takhuk tei bukhuk song. তো নিশ্চিত নেবেন 4 বছর পূর্তি উপলক্ষে। যতটা এখন পর্যন্ত, গৃহমন্ত্রী জি আসবেন ত্রিপুরাতে, তো আমরা কার্যক্রম নেব। ফরেন্সিক ইউনিভার্সিটির যেটা ভূমি পূজন করার জন্য ওনার আসার কথা ছিল আগে, ডিজি কনফারেন্সের কারণে উনি কনফার্ম প্রোগ্রাম হওয়ার পরও আসতে পারেননি। এই পর্যন্ত 8 তারিখ উনি আসার আশ্বাসন দিয়েছেন। সবকিছু ঠিকঠাক থাকলে 8 তারিখ মাননীয় গৃহমন্ত্রীজি ত্রিপুরা আসবেন। Norok saimano rangchakni takhuk tei bukhuk song Tripura hasteni Bidhan Sabha election tei yago tei bisi kwrwi kha tei bisi sak kaliya. Aboni jare hasteni juda juda thwngrwng politics bodolrok sakno jotono kwrak khlaiwi phan khlainani imang nukjak rangchakni takhuk tei bukhuk song. Norok joto saimano chini, salsani analysis panda kaisa kainwi kaitham obo hai kaibrwi obo hai topic abo hai kokno tubui chwng norokni bwskango phaio chini salsani analysis panda khlainani bagwi rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwngno salbrumno choyaui nai tongnai, chwngno salbrumno chwngno kha phurjagwi nai tongnai, salbrum chwngno chubaui nai tongnai rokno paiphlaiya hambai ma rwi chwngno bahai khe chubawi nai tongmani bagwi. Tai chwng bai puilani simi paithak jora nai tongni tinini pandaro mwthakjak sinai rangchakni takhuk tei bukhuk chwng jotono no hor kaham, jotono no belai belai hambai. Khulumkha.